איז על מנת, איינער מקדש א פרוי על מנת שיש לי בית כור עפר. על מנת איך האב א געוויסע א קרקע א בית כור וואס איז גרויס גענוג וואס קען produce ן א certain amount פון פירות פון תבואה. הרי זו מקודשת ויש לו, איז אויב ער האט איז מקודשת, על מנת שיש לי מקום פלוני, אם יש לו אותו מקום מקודשת אם לאו אינה מקודשת, על מנת שאראך בית כור עפר, אויב איך וועל דיך ווייזן א בית כור עפר, הרי זו מקודשת ויראנה. ואם הראה בבקעה, מ'האט יעצט אנגעהויבן חזקה, און ואם הראה בבקעה, און אויב האט ער איר געוויזן אין א בקעה, וואס דאס איז די פלאץ ווי די גאנצע עולם האט, ס'איז ווי אלע פעלדער זענען, ער ווייזט נישט זיין פעלד, איז אינה מקודשת. פרעגט די גמרא, זאגסט אז על מנת שיש לי איז אויב ער האט, איז מקודשת. איז דאס האבן מיר שוין נעכטן געזען די זעלבע זאך. פרעגט די גמרא, איז אויב ער האט נישט, זאגסטו אז ס'איז נישט מקודשת. פארוואס? אפשר האט ער יא? אפשר אויב דו ווייסט נישט, מיני דו פרעגסט מענטשן, דער מענטש האט א קרקע? זאגן זיי ניין. איז בעצם די הלכה איז אינה מקודשת. פרעגט די גמרא פארוואס? וניחוש שמא יש לו, זאל איך חושש זיין אז אפילו זיי ווייסן נישט, אפשר האט ער ערגעץ אנדערש, אפשר האט ער אין א אנדערע שטאט, אפשר ווייס איך וואס, אפשר האט ער א ירושה ערגעץ, וניחוש שמא יש לו, ועוד תניא חיישינן שמא יש לו. כ'האב א אפענע ברייתא וואס זאגט אז חיישינן שמא יש לו אפילו אויב איך ווייס נישט אויב ער האט איך בין חושש אז ער האט. איז וואס זאגסטו מיך אינה מקודשת? די גמרא לא קשיא בקדושה ודאי בקדושת ספק. דאס אז שטייט אינה מקודשת מיינט אינה מקודשת ודאי, אבער א ספק איז נאך אלץ דא. און דאס שטייט אין די ברייתא אז חיישינן דאס איז די ספק. איז למעשה די זעלבע זאך איז געשטאנען פריער ביי די פריערדיגע משנה, פרעגט די גמרא למה לי דמיתנא, וואס דארף מיך די ברייתא זאגן די הלכה אז מ'איז חושש אז א מענטש האט אפילו אויב איך ווייס נישט, סיי ביי געלט און סיי ביי א קרקע, למה לי דמיתנא גבי ארעא ולא למיתנא גבי זוזי, זאגט די גמרא צריכא דאי שמעינן גבי זוזי, זאג איך פארוואס משום דעבידי אינשי דמצנעא, געלט באהאלטן מענטשן אונטער אונטער די מאדראץ, וואס איז געשען? און וואס איז יעצט? איז איז ביי געלט וואלט איך געזאגט אז ביי געלט איז דא א מקום צו זאגן אז אפילו איך ווייס נישט אז איך ווייס נישט ווי דער מענטש'ס געלט איז, ווייל מענטשן באהאלטן געלט אונטער די mattress איז זאל חושש זיין, דו ווייסט א מענטש קען לייגן געלט anywhere, קיינער advertise ט נישט ווי ער לייגט זיין קעש, וועגן דעם אפילו אויב איך זע נישט די געלט און ער זאגט ער האט נישט קיין געלט, מסתם האט ער, אבער קרקע, קרקע מענטשן ווייסן וועמענס איז דאס וועמענס איז יענעמס, ממילא אויב איך ווייס נישט ווי איז יענעמס קרקע איז זאג איך אז ער האט נישט קיין קרקע. און וואלט נישט געדארפט זיין קיין מקום פאר חשש פון קדושת ספק. למה דען מוז נתגרם ארעא למה דען מוז נתגרם זיז? זה צריך נישט מנגב זיז משום דוד אין שמיץ נאר מען באהאלט עס. אבל ארעא אימא אי דאית ליה ארעא כולה אית ליה קא משמע לן אז מ'איז חושש אפילו ביי קרקע. על מנת שיש לי במקום פלוני אם יש לו איז מקדש אויב נישט נישט. פשיטא. איז דאך נישט קיין תנאי. גמרא מהו דתימא אמר לה מאי נפקא לך מינה. וואס גייט דיך אן? אנא טרחנא מסינא, איך וויל אהיים שלעפן די produce anyway, וואס דארפסטו די carrots מיט די onions מיט די potatoes, דו שלעפסט עס anyway נישט, איך שלעפ עס, און ממילא איך האב געזאגט אז א מייל אוועק, דערווייל איז עס פינף מייל אוועק, וואס גייט דיך אן? קא משמע לן ניין, דו האסט געזאגט ס'איז א מייל אוועק, איך וויל ס'זאל זיין א מייל אוועק. בית כור עפר, מנשה הלך בית כור עפר, לא נתכוון אלא לראות משלו, ואם הראה בבקעה אינה מקודשת. גמרא פשיטא, איז דאך נישט זיינס, לא צריכא דנקט בדיסתרא, אז אויב ער האט א שותפות און אז איז, אונז האבן געשמועסט אז דא א דין פון א אריס, א אריס מיינט איינער וואס ארבעט פאר, איך האב א קרקע וואס איז צוויי acres, דריי acres, איך האב א גרויסע קרקע, יעצט און דו manage סט מיין קרקע, דו manage סט די ארבעטארערס, בקיצור איך בין נישט involved בכלל, דו נעמסט care פון די גאנצע זאך, און דו באקומסט נישט קיין salary, דו באקומסט א cut פון די produce, למחצה לשליש לרביע, איז בעצם איינער וואס באקומט א cut פון די produce האט א געוויסע שותפות, יא? איז וואלט איך געוואלט מיינען אז דאס הייסט זיין קרקע, קא משמע לן אז נישט. פיין, יעצט פון דא ביז די נעקסטע משנה האנדלט אזא זאך. ער האט געזאגט פאר די ווייב, פאר די כלה, על מנת שיש לי בית כור עפר. okay, בית כור איז א געוויסע measurement, א געוויסע אזוי, א געוויסע, די געוויסע dimensions וואס דאס איז א בית כור, ס'קען produce ן דרייסיג סאה פירות, תבואה. פיין. יעצט איז דא א שאלה אזוי, ווען איינער ווען איינער פארקויפט א פעלד, און איך זאג איך פארקויף דיך א acre, יעצט מען רעדט פון א פעלד וואס איך פארקויף דיך לזריעה, יא, זאלסט קענען נוצן פאר איינפלאנצן, so איך זאג איך פארקויף דיך, איך פארקויף דיך א acre פון א acre פעלד, וואס איז איז אויב ס'איז דא, און די הלכה איז אז אויב ס'איז דא אינמיטן די פעלד א בארג וואס איז הויעך צען טפחים, אדער א לאך וואס איז וואס איז טיף צען טפחים, איז דאס קענסטו נישט רעכענען אלס א חלק פון די acre, דארפסט מיך געבן א acre אן דעם. okay? פארשטענדליך? פיין. יעצט אויב איינער איז מקדיש א פעלד, און ער קומט, איז די הלכה איז ביי הקדש בשעת יובל נוהג, ווייל שלא בשעת יובל נוהג איז דא א אנדערע סיסטעם. אבער בשעת יובל נוהג, איינער איז מקדיש א פעלד, איז די הלכה איז אז פאר יעדע חומר שעורים, פאר יעדע amount וואס קען produce ן א געוויסע amount פון שעורים, געבט מען פופציג שקל, נישט קיין חילוק צו עס איז א גוטע value קרקע, א שוואכע value קרקע, יעדע measurement וואס קען produce ן א certain amount, יעדע אזא measurement קאסט, ווען איך וויל עס אויסלייזן, קאסט פופציג שקל. Okay? יעצט, די הלכה איז דארט אפילו אז אויב ס'איז דא א בארג העכער הויעך צען אדער א לאך נידעריג צען ווערט עס אריינגערעכנט. Okay? איז ביי הקדש ווערט עס יא אריינגערעכנט, meaning אז ווען איך וויל אויסלייזן א חומר שעורים פאר פופציג שקל קען איך אריינרעכענען די בארג אדער די אדער די גריב, משא כ ביי מכר ווען איך זאג אז איך גיי דיך געבן א געוויסע amount קען איך נישט אריינרעכענען די בארג און די גריב. איז די גמרא וויל וויסן ווען איך בין מקדש א פרוי און איך זאג איר אז ס'גייט זיין א בית כור וואס איז די הלכה? יא אדער נישט? דאס אונז גיימער אדורך זעהן יעדע זאך פארוואס די הלכה איז אזוי ווי ס'איז. גבי הקדש תרנא מקדש שדה המקדיש שדה איינער וואס איז מקדיש א פעלד בשעת היובל נותן בזרע חומר שעורים ער געבט פאר יעדע חומר שעורים פאר יעדע שטח וואס מ'קען איינפלאנצן א חומר שעורים דארף ער צאלן חמישים שקל כסף ווען ער לייזט עס אויס. וואס איז אויב היו נקעים עמוקים עשרה טפחים או סלעים גבוהים עשרה טפחים? אינם נמדדין עמה. זיי ווערן נישט גערעכנט. דאס וואס איך האב געזאגט איז יא גערעכנט איז די מסקנא. זיי אינם נמדדין עמה. ווערן נישט גערעכנט מיט זיי. פחות מכאן נמדדין עמה. פחות פון צען טפחים. לאמיר זאגן אויב ס'איז דא דארט א בערגעלע פון זיבן טפחים. איז די זיבן טפחים קען מען רעכענען אין די פופציג שקל פאר די חומר שעורים. והוינן בה. זאגט די גמרא, נהי דבהדי ארעא לא קדשי נקדשו באפי נפשייהו, אויב אויב ס'איז צען טפחים הויעך, אויב ס'איז צען טפחים הויעך, איז די הלכה איז אז זיי ווערן נישט, אז זיי ווערן, אז זיי ווערן נישט גערעכנט א חלק פון די פעלד. זאגט די גמרא, קען זיין זיי ווערן טאקע נישט גערעכנט צוזאמען מיט די פעלד, סמך אלף עמוד א', אבער זיי וואלטן נאך אלץ געדארפט זיין גערעכנט באזונדער, יא דו קומסט דאך אויסלייזן א פעלד, יעצט אינמיטן די פעלד איז דא א elevation פון צען טפחים, איז דא elevation פון צען טפחים, איז זאגט די גמרא אז ס'ווערט נישט גערעכנט, און ממילא דהיינו ווען איך לייז עס אויס, ווען איך לייז עס אויס ווערט עס נישט גערעכנט. פרעגט די גמרא, אין הכי נמי ס'ווערט נישט גערעכנט, אבער איז למעשה איז דא דא א חלק אין די פעלד וואס דו דארפסט אויסלייזן, ס'איז הקדש. איי וועסטו מיינען אז מ'קען עס נישט אויסלייזן מיט די נארמאלע סיסטעם, מ'קען נאר אויסלייזן אויב ס'איז גרויס גענוג? ניין. וכי תימא כמה דלא הוי בית כור לא חשיב און מ'קען עס נישט אויסלייזן, ורמינהי, שטייט אין די פסוק סעודה מ'קען אויסלייזן מה תלמוד לומר לפי שנאמר זרע חומר שעורים בחמישים, אז א זרע חומר שעורים דהיינו א פלאץ וואס מ'קען איינפלאנצן א חומר שעורים, ס'איז א געוויסע amount פון שעורים, דארף מען אויסלייזן, קען מען אויסלייזן בחמישים שקל כסף, איין אלא שהקדיש בנין הזה אז ער האט אויסגעלייזט אזא גרויסע פעלד, מנין לרבות לתח, ס'איז אלץ measurements, לתח אדער חצי לתח, סאה תרקב וחצי תרקב אפילו רובע מנין, any פון די measurements אז מ'קען זיי אלע אויסלייזן אפילו אויב זיי זענען נישט א זרע חומר שעורים, וויאזוי ווייס איך תלמוד לומר שדה מכל מקום? און ממילא פארוואס פארוואס שטייט דא אז אויב ס'איז אויב ס'איז יא הויעך צען טפחים קען מען עס נישט קען מען עס נישט ווערט עס נישט אויסגעלייזט צוזאמען מיט די פעלד, לכאורה אפילו אויב ס'ווערט נישט אויסגעלייזט צוזאמען מיט די פעלד וואלט מען עס געדארפט אויסלייזן פאר זיך, ווייל ס'איז געווארן הקדש, און למעשה אויב ס'איז געווארן הקדש דארפסטו עס אויסלייזן אויב דו ווילסט עס צוריק. אמר ר' קימ ברוך אמר הכא בנקעים עליה מים עסקינן משום דלאו בני זריעה נינהו. דא די גריב וואס מען רעדט דא פון, רעדט מען אז די גריב איז פול מיט וואסער, און ממילא קען מען עס נישט איינפלאנצן, און מען קען נישט איינפלאנצן נישט קיין זרע חומר שעורים, די פסוק זאגט אז א זרע חומר שעורים א פלאץ ווי מען קען איינפלאנצן א חומר שעורים, לייזט מען אויס בחמישים שקל כסף. וואס? קען זיין אז ניין ס'איז א water ס'איז א water hole ס'איז געמאכט פאר דעם ס'איז געמאכט פאר פאר דעם און ממילא דאס איז א בור אדער ס'איז נישט ראוי לזריעה ס'איז אזא wetland type וואס מ'קען אפילו נישט דאס ס'איז גוט פאר צו האלטן וואסער יעצט אויב ס'איז אויב ס'איז אויב ס'איז נישט ראוי לזריעה, וועגן דעם רעכנט מען עס נישט בכלל אין דער סיסטעם פון א זרע חומר שעורים פאר פופציג שקל, אויב איך וויל עס אויסלייזן צאלסטו וויפיל ס'איז ווערד, וויפיל אויב דו ווילסט פארקויפן דיין חבר וויפיל זאלסט פארקויפן אזוי אזויפיל לייזט עס אויס פאר. אבער basically איז אזוי, לאמיר לאמיר דא פארשטיין פארוואס לאמיר פשוט ענדיגן די שורה אין די גמרא, זאגט די גמרא אי אמרת אי הכי אז ס'איז נישט ראוי לזריעה, אפילו פחות מכאן נמי וואלט נישט געדארפט זיין אין די אז אויב ס'איז זיבן טפחים אויב ס'איז נישט ראוי ל I'm sorry דייקא נמי דקתני דומיא דסלעים גבוהים שמע מינה, יא אזוי ווי אזוי ווי די סלעים אזוי ווי די גרויסע שטיינער, מען רעדט דא אויב ס'איז דא א קליינע שטיין אין א בארג וואס איז זעקס טפחים ווערט עס אריינגערעכנט, אבער אויב ס'איז צען טפחים ס'איז א ריזיגע ס'איז א זאך פאר זיך, ווערט עס נישט אויסגערעכנט צוזאמען מיט די קרקע. זאגט גמרא אי הכי אפילו פחות מכאן נמי, אפילו א גריב וואס איז זיבן טפחים וואלט מען אויך געדארפט קענען אויסלייזן. וואלט אויך נישט געדארפט ווערן אויסגעלייזט אין די חשבון פון די זרע חומר שעורים? זאגט די גמרא ניין, הני נגרין דארעא מיקרי שידרא דארעא מיקרי, ס'ווערט, ס'איז קליינע puddles, ס'איז קליינע, ס'איז אזוי ווי די ביינער פון די קרקע, ס'איז א פיצי זאך, ס'איז נישט קיין זאך פאר זיך, ס'איז נישט עפעס וואס מ'שטעלט זיך אפ פאר, איינער זעט אינמיטן די אינמיטן די זיין פעלד א א א שטיין, וועט ער נישט זאגן פאר הקדש okay יעצט די שטיין רעכן ארויס, דאס איז א חלק פון די קרקע, און ממילא אויב ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים האט נישט קיין שם פאר זיך, און ממילא ווען דו לייזט עס אויס ווערט עס אויסגעלייזט צוזאמען מיט די קרקע, אבער אויב ס'איז צען טפחים, יעצט לאמיר backpedal ן אביסל, איינער וואס איז מקדיש א קרקע, די הלכה בשעת היובל, די הלכה איז ווען ער וויל עס אויסלייזן, איז פאר יעדע חומר שעורים דארף ער צאלן פופציג שקל. יעצט וואס איז אויב ס'איז דא אינמיטן די פעלד א בארג וואס איז צען טפחים הויך, אדער א גריב וואס איז צען טפחים טיף, איז די הלכה אזוי. נארמאל ווערט עס גערעכנט מיט די פעלד. אויב די גריב איז פול מיט וואסער, יא, יעצט א א א א בארג ווערט נישט גערעכנט מיט די פעלד ווייל מען קען עס נישט זורע זיין, יא, meaning די סיסטעם איז אז זרע חומר שעורים איז פאר פופציג שקל, יעצט אויב ס'איז א בארג וואס מען קען נישט איינפלאנצן, ס'איז א גרויסע ש איז די ווערט נישט גערעכנט, א גריב ווערט יא גערעכנט, נאר אויב ס'איז פול מיט וואסער ווערט עס נישט גערעכנט, okay? meaning, די בארג מיט די גריב וואס איז וואס מ'קען נישט רעכענען, רעכנט מען אויף א אנדערע סיסטעם ווען דו ווילסט עס אויסלייזען פאר זיך. דאס איז די דין ביי הקדש. פיין. דאס איז די הלכה ביי הקדש. גבי מכר, תנן אמר לך בית כור עפר אני מוכר לך, והיו שם נקעים מעמיקים עשרה טפחים וסלעים גבוהים עשרה טפחים, אין נמדדין עמה, פחות מכאן נמדדין עמה. ואמר מר כרבי חמא, אף על פי שאין מלאים מים. מאי טעמא? אמר רב פפא, לפי שאין אדם רוצה שיתן את מעותיו בשדה אחת ויראה לו בשניים ושלושה מקומות. יא, יעצט אויב איינער פארקויפט א פעלד פאר זיין חבר און ער זאגט אים די פעלד קען מען איינפלאנצן, קענסטו ארויסנעמען פון דעם פעלד טויזנט פונט א יאר. יעצט איז meaning די מענטש אזא גרויסע פעלד פארקויף איך דיך. יעצט ווייזט ער אים דא איין דריי הונדערט, דארט פיר הונדערט, דארט דריי, טו מיך א טובה, איך וויל איין פעלד, איך וויל נישט דארפן שלעפן יעצט מיין equipment פון איין פלאץ צום צווייטן, ווען דו זאגסט אז דו פארקויפסט מיך א פעלד, פארקויפסט מיך איין פעלד אויף איין פלאץ וואו איך קען דארט איינפלאנצן ווי א מענטש, און וועגן דעם אויב ס'איז דא א גריב וואס איז צען טפחים נידעריג וואס איך דארף דארט גיין זיך משוגע מאכן מיט מיין טרעקטאר, עס קען יא אריינגיין עס קען נישט אריינגיין, לאמיך אפ, נישט דאס האב איך געמיינט. יעצט ביי קידושין ווען איינער מקדש א פרוי, דאס וויל דאס וויל די גמרא, דאס קומט די גמרא צו, איינער מקדש א פרוי און ער זאגט איך געב דיך א בית כור, און אינמיטן די פעלד איז דא א נקעים מעמיקים עשרה טפחים וואס איז נישט מלאים מים, ווערט עס אריינגערעכנט, איז אזוי ווי הקדש וואס ווערט יא אריינגערעכנט אין די בית כור, אדער אדער איז אזוי ווי גבי מכר וואס ווערט נישט אריינגערעכנט אין בית כור? פארשטענדליך די שאלה, אידי פארשטענדליך די שאלה? וואס איז די שאלה? די שאלה איז אז אונז האבן געזען א חילוק לגבי הקדש און לגבי מכר אויב עפעס איז ראוי לזריעה אבער ס'איז נישט פראקטיש. איז וואס איז די הלכה? ביי ביי הקדש ווערט עס הקדש און מ'לייזט עס אויס אויף די rate פון די נארמאלע פעלד. ביי מכר איז נישט אזוי. אמר רב פפא, נישט אמר רב פפא, מה איז הכא מאי, להקדש מדמינן ליה או למכר מדמינן ליה? די גמרא מסתברא להקדש מדמינן ליה. ס'איז מסתבר אז ס'איז דומה צו הקדש און ס'ווערט יא אריינגערעכנט די גריב מיט די בערגעלע ווערן יא אריינגערעכנט אין די בית כור, פארוואס? דאמר ליה אנא טרחנא וזרענא מייתינא. איך ארבעט אין די פעלד anyway, ס'איז נישט דיין ביזנעס. איך ארבעט אין די פעלד, איז אויב איינער דארף שלעפן די טרעקטער איז עס מיך. וואס גייט דיך אן? איי, וועסטו מיך זאגן אז פריער האט די גמרא געזאגט אז די סברה פון שלעפן די גראסערי איז נישט קיין גוטע סברה. ס'איז נישט אמת, ווייל דארט האט ער געזאגט ליגנט. און ער וויל compensate ן פאר די ליגנט פארן זאגן וואס גייט דיך אן איך האב געזאגט ליגנט. דא איז פארקערט, דא זאגט ער, meaning אזוי, אונז האבן פריער געלערנט אין די גמרא, איינער זאגט פאר זיין ווייב אז איך האב א פעלד אין דזשעקסאן, און למעשה די פעלד איז אין פריהאלד, איז די הלכה איז אז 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 ס'איז נישט גוט. וואס וואלט געווען די צד אז זאל יא זיין גוט? ווייל ער זאגט וואס א חילוק, איך בין דער איך בין דער וואס גייט צו די ארבעט anyway, איך דארף זיך שלעפן נאך צוואנציג מינוט מיט קיין נישט דו. זאגט זי, איך וויל זאל זיין צוואנציג מינוט נענטער צו די הויז. meaning דער ליגנט, דער חשבון פון פון איך בין טורח קען קען נישט compensate ן פאר די פאקט אז ס'איז נישט accurate וואס ער האט איר צוגעזאגט. דאס האב איך פריער געזען דא. דא דא האט ער נישט געזאגט קיין ליגנט, דא האט ער געזאגט דא איז דא א פעלד, וואס דער פעלד איז א געוויסע measurement, איז דער פעלד אזוי גרויס? יא, דער פעלד איז אזוי גרויס. איי, ביי מכר קענסטו מעכב זיין ווייל דו קענסט זאגן איך האלט נישט ביים שלעפן מיין equipment, ביי מכר איז א legit טענה, דא איז נישט קיין legit טענה, וואס גייט דיך אן ווי אזוי איך טו מיין ארבעט אין דער פלאץ ווי איך טו עס, איך האב געזאגט אמת, איך האב געזאגט די ריכטיגע זאך, לכאורה דאס איז די סברה. יואלי, perfectly on time, מ'הייבט אן א נייע משנה. זאגט די הייליגע משנה יעצט. בעצם, שלמה ווילסט מיך ברענגען די board? מ'קען נוצן די board יעצט. so. So, so, איז אזוי, איך העל אויס איז, איז, איז דא א זאך, איז דא א זאך וואס הייסט א תנאי, okay? וואס איז א תנאי? א תנאי איז אז אונז האבן שוין אנגעהויבן זען וועגן א תנאי, ס'מיינט אז איינער, דאס איז די לעצטע בלאט לערנט מען שוין וועגן א תנאי. יעצט גיימיר גיין, וואס איז א תנאי? א תנאי איז אז איך טו עפעס, איך פארקויף דיך עפעס, איך מאך א געוויסע חלות, איך בין מקדש א פרוי, יעצט די חלות איז בשלימות, meaning אזוי, די די אקט פון קידושין איז independent פון די תנאי. איך האב געמאכט א גוטע קידושין, יעצט צו די קידושין בינד איך צו א clause, און דער clause זאגט אז אויב גייט זיין כך וכך גייט דאס שטיין, אפשר אפילו למפרע, אויב נישט גייט גייט עס נישט זיין. איך בין דיך מקדש, הרי מקדש לי על מנת אז עס גייט רעגענען אין דריי וואכן אויף דינסטאג. Okay? יעצט, דער קידושין איז א קידושין. נאר וואס? נאר צו דער קידושין בינד איך צו עפעס וואס האט די power צו מפקיע זיין די קידושין. צו זאגן אז okay, דער קידושין depend אויף דער clause. פארוואס רעד איך עס אויס אזוי? ווייל קומט ר' מאיר יעצט, ווייל ר' מאיר זאגט אז ר' מאיר איז מורא'דיג specific אין ווי אזוי א תנאי דארף ארבעטן, ווי אזוי דו זאגסט די תנאי. און אויב דו זאגסט נישט די תנאי די וועג ווי ער וויל, איז די תנאי גייט בטל ווערן, meaning אז די קידושין גייט בלייבן as stands. איינער וואס זאגט א תנאי, ער מאכט א תנאי, meaning די תנאי מיך מגלה דעת בעצם אז ער וויל נישט מקדש זיין אויף א אנדערע אופן. ס'גייט מיך נישט העלפן. דו האסט געמאכט א גוטע קידושין, דו האסט געמאכט א valid קידושין, און דו האסט געמאכט א invalid תנאי. און ממילא די הלכה איז אז די קידושין stand, און דיין terms, היות דיין terms איז נישט געווען אויסגערעכנט אויף א legal אופן, עס איז נישט legally binding דיין terms, און ממילא דיין terms גיי איך צופליקן, די תנאי איז כאילו לא היה, און די קידושין איז חל. יעצט, וואס זענען די terms? meaning אזוי, נישט וואס זענען די terms, ווי אזוי דארף מען אויסרעכענען די terms? איז דא איז דא אפאר אפאר זאכן. יעצט אין די תורה שטייט א תנאי, און פון דעם זעט ר' מאיר גאנץ הלכות תנאים. די תורה שטייט אזוי, די בני גד ובני ראובן זענען געקומען צו משה רבינו, עס איז מורא'דיג וויכטיג צו פארשטיין די מעשה, זיי זענען געקומען צו, די אידן זענען געגאנגען אין די מדבר, פאר זיי זענען אריין קיין ארץ ישראל זענען זיי אריין דארט ווי היינט איז Jordan, זיי האבן אנגעהויבן ווי היינט איז Egypt borderline Saudi Arabia, אונטן אין די מדבר, זענען ארויפגעקומען אויבן north צו, ס'איז south, southern ארץ ישראל, אבער north, דארט ווי ס'איז געווען אדום, נאכדעם מואב, ביז לאמיר זאגן ביז זיי זענען אנגעקומען ביז מואב, דארט זענען זיי אדורך ארץ סיחון ועוג, okay? דאס איז ארץ סיחון ועוג איז די east, יא איז דא די west bank, די east bank, ביידע באלאנגען פאר אונז, ביידע זענען ארץ ישראל, יא איז דא די river, די bank, יא, די west bank, וועלכע bank? וועלכע bank? מען רעדט פון די bank פון די river bank, יא? So ס'איז דא די west bank פון די river, וואס דאס איז היינט, וואס דאס איז בעצם שכם און די בערג דארט אינמיטן ארץ ישראל, שומרון, דאס איז אויף די west bank פון די river, און אויף די east bank פון די river איז די בערג פון עמון און מואב. עמון, הייסט נאך אלץ היינט עמון, ס'הייסט רבת עמאן, יא, דאס איז די הויפט שטאט אין Jordan, עמאן, עמאן, ווי הייסט די, עמאן, יא, עמאן, עמאן, עמון, יא, עמון, דארט איז עמון און מואב. זייער גוט. יעצט, די לענדער דארט, יענע גאנצע זייט פון די, פון די אלע בערג דארט, די גלעד, גלעד, ס'איז אביסל העכער, ס'איז גלעד, עמון מואב, די אלע לענדער איז עבר הירדן. ס'איז יענע זייט פון די ירדן. דארט ליגט משה רבינו באערדיגט, און דארט ליגט אהרן באערדיגט. דאס איז יענע חלק פון, פון, פון די, פון די, פון די ירדן. למעשה ס'איז זייער גרינע לענדער, זייער זייער גוטע pasture. געקומען צוויי שבטים, צוויי האלב שבטים, בני גד ובני ראובן, און זיי האבן געזאגט פאר משה רבינו, אונז וויל מיר דא בלייבן. משה רבינו געווען זייער upset, וואס הייסט מען זאל דא בלייבן? די אייבערשטער האט אים געגעבן, זיי האבן די מרגלים, בלה בלה בלה, משה טאר נישט שרייען. די מעשה איז געווען, ניין ניין ניין, זיך מיר גארנישט, סתם, אונז וויל מיר ריין מיט ארץ ישראל, איז גוט, ס'איז פיין, ס'איז וואויל, דא דא גוטע גרינע דאס, אונז וויל מיר דא בלייבן, אונז וויל מיר, זאגט משה רבינו, נו no problem, כ'מאך מיט ענק א deal, אויב גייען ענק גיין fight ן צוזאמען מיט אלע אידן אין ארץ ישראל, עטס גייט ביז עטס גייט זיי העלפן אייננעמען ארץ ישראל, דעמאלטס באקומען ענק וואס ענק ווילן דא, דעמאלטס איז דאס ענקערס, אויב נישט, זענען ענק אויף גלייך אויף גלייך. Okay? דאס איז געווען די תנאי. אויב גייט עטס גיין קיין ארץ ישראל, ווי דער פסוק, פסוק איז אין פרשת מטות, זאגט אזוי משה רבינו. ערשט דא א ריזיגע פסק, ס'איז א גאנצע מעשה חידושי הרי"ם האט שפת אמת, חידושי הרי"ם האט אמאל געזען די שפת אמת דאווענען און אויפשטיין שפעט, האט ער אים אנגעשריגן, ס'שטייט אויף שפעט, גוט מארגן, האט ער אים אנגעשריגן פארוואס ער שטייט אויף שפעט, אה נישט ער שטייט, ער שטייט נישט אויף שפעט, און מיין פרענד בצלאל, מיט די גמרא, איז מ'הייבט יעצט אן די משנה דף ס"א עמוד א', איז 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 ער האט אים געפרעגט פארוואס ער שטייט אויף שפעט, האט אים אנגעשריגן א גאנצע פסק, מ'דארף למעשה נאכדעם האט ער אים געזאגט ער איז אויפגעשטאנען וואס וואטעווער האט שוין געדאווענט געווען אויף א גאנצע נאכט און האט געדאווענט שוין אלעס דאס האט אים איינער געפרעגט דארט איז וואס זאגסט האסטו נישט גלייך געזאגט זאגט אז דא זעט מען אין די תורה אז בני גד ובני ראובן משה רבינו גיבט זיי א פסק ער שרייט זיי אן און און נאך די גאנצע זאך זאגן זיי פארענטפערן זיי זיך וואס האסטו גלייך געקענט פארענטפערן זאגט זיי זיי פארענטפערן זיך גלייך פעלט דא צען פסוקים אין די תורה איז איז פשט איז אז מען האט אריינגעכאפט א פסק פון משה רבינו געזאגט ס'איז גוט אזוי. על כל פנים, עס שטייט אזוי. איז משה רבינו זאגט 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 פאר די חברה איז אזוי. ס'איז א גאנצע דרשה, ס'איז צען פסוקים. אם תחלצו לפני ה' למלחמה ועבר כל חלוץ את הירדן לפני ה' עד הרישו את אויביו מפניו ונכבש הארץ ונצאנו מארץ ישראל איז דעמאלטס והיתה הארץ הזאת לכם לאחוזה לפני ה' ואם לא תעשון כן חטאתם לה' איז די חטאתכם אז ענק האבן סתם באשמוצט ארץ ישראל און עטס באקומטס נישט דאס. און נאכדעם זאגט ער עס איבער זאגט ער אזוי ויאמר משה אליין, אם יעברו בני גד ובני ראובן אתכם את הירדן, כל חלוץ למלחמה, יעדער וועט אריבערגיין לפני ה', ונכבשה הארץ לפניכם, און זאלט איבערנעמען ארץ ישראל, ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה, זאלן זיי עס באקומען, ואם לא יעברו חלוצים אתכם, אויב זיי זאלן נישט גיין, ונאחזו בתוככם בארץ כנען. okay? עלן זיי באקומען צוזאמען מיט ענק אין ארץ כנען, זיי באקומען גארנישט special. זייער גוט. יעצט. כ'ווייס נישט מ'דארף די board. בעצם אויף די board האב איך געוואלט שרייבן ונאחזו בתוככם בארץ כנען. אבער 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 ניין ווייל בסוף די גמרא גייט זען בתוככם בארץ כנען ביי גמרא ס'גוט. אפשר next time ברענגען א map. על כל פנים ונאחזו בתוככם בארץ כנען. okay? אז מ'באקומט גלייך אויף גלייך. זאגט ר' מאיר, וואס דארפסטו זאגן צוויי מאל? זאג, אויב וועסטו עס באקומען, וועסטו באקומען, אויב וועט עטץ גיין, וועסטו עס באקומען. זעה איך, איז דא פון, ער זעט פון די זאך, זעט ער דריי אדער פיר אנדערע דיני תנאים, תנאי קודם למעשה, הן קודם ללאו, און תנאי כפול. תנאי כפול איז וואס אונז גיימיר דא רעדן, תנאי כפול מיינט מ'דארף אויסרעדן ביידע זייטן פון די תנאי. אויב איך בין דיך מקדש אויב ס'גייט רעגענען נעקסטע וואך דינסטאג, אויב ס'גייט נישט רעגענען זעסט? דאס איז א מעשה קודם לתנאי, כ'האב שוין נישט גוט געזאגט. proper וואלט געווען אזוי, אויב גייט רעגענען נעקסטע וואך דינסטאג ביסטו מקודשת, אויב גייסט נישט, אויב גייט נישט רעגענען ביסטו נישט מקודשת. האב איך געזאגט יעצט תנאי קודם למעשה, כ'האב ערשט געזאגט עס גייט רעגענען פאר איך האב געזאגט די קידושין, דאס מיינט בעצם אז איך די גאנצע זאך lean ט אויף די רעגענען, one, B כ'האב געזאגט אויב ס'גייט יא רעגענען פאר עס גייט נישט רעגענען, און C כ'האב עס אויסגערעכנט ביידע צדדים. okay? יעצט אונז גיימיר נישט focus ן אויף די תנאי, אונז גיימיר focus ן אויף. תנאי כפול. תנאי כפול מיינט, איך דארף אויסרעכענען, איך זאג נישט מכלל הן אתה שומע לאו, right? נארמאל איך זאג עפעס, און דו פארשטייסט מכלל הן אתה שומע לאו. דא, היות דא דא א פארטיגע קידושין, און די תנאי, דארף די תנאי זיין גוט גענוג און אויסגערעכנט גענוג און אויסגערעדט גענוג, אז זאל האבן די power צו צוברעכן די valid קידושין, right? so וועגן דעם דארף זיין אויס, דארף די גאנצע זאך זיין אויסגעארבעט. איז ר' מאיר אומר כל תנאי שאינו כתנאי גד ובני ראובן אינו תנאי. שנאמר, ויאמר אליהם, משה האט זיי געזאגט, אם יעברו, משה האט געזאגט פאר כלל ישראל, אם יעברו בני גד ובני ראובן אז זאלן אריבער גיין, וכתיב ואם לא יעברו חלוצים. רבי חנינא בן גמליאל אומר ניין, דאס איז נישט קיין ראיה פון דארט, פארוואס? ווייל דארט איז צריך הדבר לאמרו שאלמלא כן יש בו משמע שאפילו בארץ כנען לא ינחלו. דארט משה רבינו מוז עס אויסרעדן, ווייל איך האב מורא אז משה רבינו גייט עס נישט אויסרעדן, גייען כלל ישראל זאגן פאר זיי, אה, ענק זענען ענק זענען נישט געקומען, גייטס אלע רוחות. ענק זענען נישט געקומען און דא, זיי באקומען ענק גארנישט. קא משמע לן אז זיי באקומען יא, זענען זענען א חלק פון כלל ישראל, אין הכי נמי זיי האבן ענק נישט ארויסגעהאלפן, אבער למעשה זיי פארלירן נישט זייער חלק אין ארץ ישראל. און דאס מוז מען אויסרעדן, ווייל אויב וואלט מען עס נישט אויסגערעדט וואלט געווען א צייט פון זאגן אז משה רבינו איז upset, און משה רבינו זאגט אז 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 ענק האבן ענק האבן דא complained, ענק האבן דא געמאכט א גאנצע טאראראם, איז בעצם זענען אזוי ווי די מרגלים ענק באקומען נישט. וועגן דעם דארף דארף מען עס אויסרעדן. זיי, דאס איז די שאלה דא פארוואס משה רבינו זאגט עס צוויי מאל, ר' מאיר זאגט פון דא זעה איך ס'איבעריג און ממילא פון דא זעה איך אז אזוי מאכט מען א תנאי. און רבי חנינא בן גמליאל זאגט זעסט פון דעם גארנישט, זעסט פון דעם איין זאך אז זיי האבן גע mess ט up, און if they don't if they don't participate באקומען זיי, אזוי וואלט איך געוואלט מיינען אז זיי באקומען גארנישט, קא משמע לן זיי באקומען יא. זאגט די גמרא שפיר קאמר רבי חנינא בן גמליאל לר' מאיר, רבי חנינא בן גמליאל זאגט דאך גוט, אמר לך ר' מאיר ניין. אי סלקא דעתך לאו לתנאי כפול הוא דאתא לכתוב אם לא יעברו ונאחזו בתוככם. אז ונאחזו בתוככם, זיי האבן א חלק מיט ענק, מיט ענק מיינט אז זיי פארטיילן זיך, זיי מען צוטיילט זיך גלייך אויף גלייך איבעראל. בארץ כנען למה לי, וואס דארפסטו זאגן ארץ כנען, שמע מינה תנאי כפול הוא דאתא. וואס וויל מען, אונז וויל מען דא זאגן אז איך וואלט עני, ר' מאיר וויל דא זאגן אז איך וואלט anyway געוואוסט אז בני גד ובני ראובן גייען באקומען גלייך אויף גלייך, ווייל שטייט ונאחזו בתוככם. פארוואס דארף משה רבינו זאגן אויכעט בארץ כנען? אז נישט נאר ונאחזו בתוככם ווען זיי גייען זיין מיט יעדעם איינעם נאר בארץ כנען, און וואס וואלט געשען אויב נישט? אויב נישט וואלט יעדער איינער זיך צוטיילט אלעס אויף גלייך, איינער די west bank די east bank אלעס וואלט מען זיך צוטיילט equally אלע שבטים צוזאמען. משה רבינו האט זיי געגעבן א benefit אז אויב זיי fight ן אין ארץ ישראל צוזאמען מיט יעדעם איינעם באקומען זיי יענץ, אויב זיי גייען נישט fight ן באקומען זיי אלעס גלייך. זאגט ר' מאיר אבער אז דאס אז אויב זיי גייען נישט fight ן באקומען זיי אלע גלייך וואלט איך געוואוסט אויב שטייט ונאחזו בתוככם. וואס דארף שטיין נאכאמאל בארץ כנען? שמע מינה דתנאי כפול הוא דאתא. אז מען דארף מאכן א תנאי כפול, מען דארף אויסרעכענען ביידע צדדים אין דער תנאי. ר' חנינא בן גמליאל זאגט, ניין, אי לא כתב רחמנא בארץ כנען הוה אמינא ונאחזו בתוככם בארץ גלעד, אבל ארץ כנען כלל לא. איין מינוט, ור' מאיר בתוככם כל היכא דאית לכו משמע. אז זאגט רבי חנינא בן גמליאל ניין, אויב ס'שטייט נישט בארץ כנען וואלט איך געזאגט אזוי, דו ווילסט בארץ גלעד? עסט באקומען בארץ גלעד אזוי פיל ווי דו וואלסט באקומען ווען דו וואלסט באקומען קעגן דעם א חלק אין ארץ ישראל אויך. Basically like this. וואס איז די שמועס דא? שמועס איז אזוי, משה רבינו זאגט עס צוויי מאל, זאגט ר' מאיר זעסט פון דא אז אזוי ארבעט א תנאי, זאגט רבי חנינא איך זע גארנישט, איך זע אז משה רבינו איז upset, און ווען נישט משה רבינו זאגט אז די צד אז נישט, וואלט איך געמיינט אז אויב נישט באקומען זיי גארנישט. קא משמע לן, אז אפילו דארף מען זאגן נאכאמאל, אזוי באקומען זיי, אזוי באקומען זיי גלייך אויף גלייך אין ארץ ישראל. זאגט ר' מאיר פאר דעם וואלט געווען גענוג אז עס שטייט בתוככם, וואס דארפסטו זאגן ארץ כנען? זאגט ר' חנינא ניין, ווען שטייט נאר ונאחזו בתוככם וואלט געמיינט אז יעדער איינער צוטיילט זיך די east און די west, און זיי אבער היות זיי האבן נישט גע fight אין די west באקומען זיי גארנישט אין די west, און אין די east באקומען זיי א דרייצענטס, א צוועלעפטל, יא? זיי באקומען, meaning אלע שבטים צוטיילן זיך equally אויף די east bank, און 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 בני גד ובני ראובן באקומען אויך די חלק דארט, ונאחזו בתוככם, זיי פארלירן נישט זייער חלק אין east bank, ווייל סוף כל סוף גראדע זיי האבן געהאלפן fight ן דארט, יא, אין די east bank האבן זיי געהאלפן fight ן, ווייל מיט דאס האט מען שוין איינגענומען פארדעם, right? So דארט באקומען זיי גלייך אויף גלייך, זיי באקומען נישט, זיי באקומען נישט, meaning יעצט איז די east צוטיילט אויף צוויי האלב, אויף צוויי דריי חלקים, ס'איז דא דריי חלקים דא און צען חלקים אין ארץ ישראל, יא? איך וואלט גע, איז אויב ס'וואלט נישט געשטאנען בארץ כנען, ס'וואלט געשטאנען ונאחזו בתוככם, וואלט מען צוטיילט די east אויכעט אויף צען, דארט וואלטן זיי טאקע באקומען צוויי דריי חלקים, אבער זיי וואלטן נישט באקומען די גאנצע, אין ארץ ישראל וואלטן זיי גארנישט באקומען. וועגן דעם דארף שטיין ונאחזו בתוככם בארץ כנען, אזוי זאגט רבי חנינא בן גמליאל. זאגט ר' מאיר ניין, בתוככם וואלט איך אלץ פארשטאנען anyway, איז איבעריג אינגאנצן. וואס? די east איז אויך צוטיילט אין צוועלף? היינט? ניין, וועגן למעשה זענען געגאנגען, זיי האבן גע fight, און למעשה האבן זיי באקומען, זיי האבן מקיים געווען די תנאים, זיי באקומען, איז נאר צוטיילט אויף צוויי, און וועגן דעם אין ארץ ישראל האבן זיי גארנישט. אה, זיי האבן גארנישט אין ארץ ישראל? ניין, דאס איז די דיעל. דאס איז די swap, זיי האבן געמאכט א deal. דאס איז א land swap, יא? דאס איז, זיי האבן, זיי האבן גענומען זייער חלק דא, אנשטאטס דער חלק דארט. חוץ מנשה, מנשה האט איבעראל. פארוואס מנשה האט איבעראל? Fascinating subject, אבער נישט פאר יעצט, א תלמיד פון רבי סעדיה גאון וואס האט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע פשט. יא, די שיעור נאכדעם פארוואס מנשה האט אזא ריזיגע חלק אין ארץ ישראל בכלל, Disproportionate. על כל פנים איז איז על כל פנים איז דאס איז די איז דאס די situation. און ווי האלט מען עס דא? אונז וויל מיר דא מוכיח זיין אז ס'דא א קאנצעפט פון א תנאי כפול. Okay? אזוי זאגט ר' מאיר. ר' מאיר וויל קומען זאגן, ס'איז דא אזא זאך ווי א תנאי כפול. וויאזוי ווייס איך? ווייל משה רבינו רעדט אויס ביידע זייטן. אויב וועט עטס גיין קיין ארץ ישראל, באקומט עטס עבר הירדן. גייט עטס נישט קיין ארץ ישראל, באקומסטו נישט עבר הירדן. נישט, I'm sorry, נישט באקומסט נישט עבר הירדן, ביסטו גלייך ווי יעדעם איינעם. ביסט אזוי ווי יעדעם איינעם, ביסט נישט special. זאגט די גמרא, איך דארף עס אויסרעכענען ווייל אויב נישט וואלט איך געמיינט נישט נאר ביסט נישט special, ביסט דפוק אויך, באקומסט גארנישט. וועגן דעם דארף שטיין. זאגט ער, אה, וויאזוי דארף נישט שטיין ביידע? דארף שטיין סיי בארץ כנען, זאגט ער, ניין, ווען עס שטייט נישט ביידע, וואלט איך געמיינט זיי באקומען טאקע דארט עפעס, אבער זיי באקומען א צענטל, און דארט באקומען זיי גארנישט, קא משמע לן זיי באקומען איבעראל גלייך און גלייך. תוס' באדערט מורא'דיג שטארק, פארוואס זאלן זיי באקומען, נאכאמאל אויב זיי גייען נישט fight ן, פארוואס זאלן זיי טאקע באקומען? זאגט די גמרא, ניין, קא משמע לן זיי באקומען יא! זייער שווער, תוס' זאגט איך פארשטיי נישט. יעדער fight, יעדער שטארבט, און דו זיצט אין ישיבה און דו זאגסט אז איך זאל באקומען פארוואס? ווייל איך זיץ און לערן. זיי נישט אזוי. מען fight, אויב יעדער fight דארפסטו fight ן, אויב דו fight סט נישט באקומסטו גארנישט. זאגט תוס' נישט דאס מיינט עס, ס'מיינט אזוי, ס'מיינט לכתחילה די deal איז געווען אזוי, ס'איז אינטערעסאנטע זאך, תוס' איז מדייק אין די פסוק, עס זאגט משה רבינו זאגט אם יעברו לפני בני ישראל חלוצים, אויב גייט עס גיין אויף די front באקומט עטס די לאנד, באקומט עס די לאנד, אויב גייט עס נישט אויף די front, עס גייט צוזאמען מיט יעדעם איינעם, איז בסדר, meaning די deal איז נישט געווען אויב זיי גייען גיין fight ן, די deal איז געווען אויב זיי גייען גיין fight ן מער פון יעדעם איינעם, פארוואס דארפן זיי fight ן מער פון יעדעם איינעם? ווייל סוף כל סוף זיי האבן דא געמאכט א שלעכטע מצב וועגן ארץ ישראל, זיי זענען געקומען זאגן ארץ ישראל נישט גענוג גרין פאר מיך, איך וויל פעטע לאנד, איך וויל עבר הירדן מיט גרינע pastures, האסט געמאכט א שלעכטע situation, איז אזוי, דו קענסט האבן דיין לאנד וואס דו ווילסט, ס'האט א געוויסע קדושה ארץ ישראל אפילו אויך, דו קענסט עס האבן, אויב וועסטו גיין fight ן אין front ווי און מער פון יעדעם איינעם וועסטו באקומען וואס דו ווילסט, אויב דו וועסט גיין fight ן צוזאמען מיט יעדעם איינעם אין די נארמאלע battlefield, בסדר, וועסטו באקומען צוטיילט גלייך אויף גלייך מיט יעדעם איינעם. על כל פנים, ווי שטייען מיר אונז דא? מ'האט שוין געמאכט א recap. פיין. לאמיר גיין תניא. אמר רבי חנינא בן גמליאל, משל למה הדבר דומה לאדם שהיה מחלק נכסיו לבניו. אמר, ער האט צוטיילט זיינע נכסים, אמר אזוי, איך האב דריי פעלדער, צוויי medium פעלדער און איין מורא'דיגע גוטע פעלד. איז פלוני בני ירוש לפלונית, פלוני בני ירוש לפלונית. יא, ראובן נעמט דאס, שמעון נעמט דאס. איז לוי, פלוני, בני, יתן מאתים זוז וירוש לפלונית. געב פאר דיינע ברידערס compensation, און נאך די compensation עסטו ירש'ענען די גוטע פעלד. ואם לא יתן, וואס איז געשען אויב דו ווילסט נישט געבן די compensation? בסדר, יירשו אחיו בשאר נכסים, זאלן זיך אלע צוטיילן גלייך אויף גלייך. זאגט ער אזוי, מי גרם לו לירש עם אחיו בשאר נכסים? ווער האט אים געגעבן, meaning אזוי, ווער האט אים געגעבן די benefit, נישט די benefit, די right, אז אפילו אויב ער גייט נישט געבן די געלט, איז די אנדערע צוויי פעלדער האט ער אויך א חלק אין, ווייל איך וואלט געזאגט אפשר אז אז אין הכי נמי דא האט ער באקומען א דריטל אין די פעלד וואס ער האט נישט געגעבן compensation, און די אנדערע פעלדער באלאנגען פאר די אנדערע צוויי. ווייל סוף כל סוף דו האסט דא באקומען א חלק, און איך האב דיך געגעבן א option, האסט נישט גענומען די option, איז בסדר, די פעלד וועסטו נעמען א דריטל, וועסט דארפן געבן צוויי דריטל נאך אלץ פאר זיי, ווייל דו האסט זיי נישט compensated פאר דעם, און די אנדערע פעלד האב איך זיי שוין אוועקגעגעבן. ווער האט וואס ווען האט די טאטע מגלה געווען אז נישט, אז ער האט נאכאמאל אויסגערעדט ואם לא, עס וועט מען זיך אלע טיילן צוזאמען. זאגט רבי חנינא בן גמליאל, דאס איז די מעשה דא, אז משה רבינו האט געגעבן פאר יעדעם איינעם, ראובן שמעון לוי יהודה, יעדער זאל באקומען וואס זיי ווילן, און האט זיי געזאגט אזוי, אויב מיר גייען ענק compensate ן, באקומען ענק דאס וואס די special part, און אויב נישט, זענען ענק equal אין אלעס, ווייל אויב וואלט ער נישט אויסגערעכנט די חלק אז אויב נישט, וואלט איך געזאגט אז אין די special part באקומען זיי א דריטל, און אין די אנדערע part באקומען זיי גארנישט. דאס איז basically, מי גרם לו לירש עם אחיו בשאר נכסיו כבר לא גרם לו. גמרא ולא דמיא משל למתניתין. דער משל איז נישט דומה, פארוואס? ווייל התם קתני יש בו משהו שאפילו בארץ כנען לא ינחלו, אין די משנה שטייט אז באקומסט גארנישט, נישט באקומסט א דריטל, באקומסט גארנישט. אלמא כפילא לארץ גלעד נמי מהני, והכא קתני מי גרם לו לירש עם אחיו בשאר נכסים כבר לא גרם לו כפילא לשאר נכסים מהני. לאמיך עס אויס אויס דאס לא קשיא הא מקמי דנמי לא רמי ונוזר וואס נאר רמי ונוזר. meaning אזוי. אין די משנה שטייט, עס איז דא א גרויסע conversation, און ער זאגט א משל, און די גמרא מיינט אז ער לייגט עס אויף איין part פון די conversation, אויף איין חלק פון די conversation, למעשה די משל קומט all the way צום סוף. okay? meaning אזוי. אין די משנה איז געשטאנען, ר' מאיר זאגט, איך ווייס אז מ'האט תנאי כפול. ווי ווייס איך א תנאי כפול? משה רבינו מאכט א תנאי כפול. פיין. זאגט רבי חנינא בן גמליאל בע, ס'איז נישט קיין ראיה אויף גארנישט. פארוואס? משה רבינו מוז מאכן א תנאי כפול. ווען משה רבינו מאכט נישט קיין תנאי כפול זאג איך אז בני גד בני ראובן, out. גארנישט. גיי צוריק אין מצרים, באקומסט גארנישט, okay? בלייב אין די מיטל. נישטא קיין חלק אין ארץ ישראל, פארוואס זאל מען זיי אזוי קנס'ענען? ווייל זיי האבן למעשה געמאכט א שטינק וועגן ארץ ישראל, זיי זענען נישט happy, זיי זענען אזוי ווי די מרגלים, אויב זיי קומען נישט אריין זענען זיי די worst. פיין, בלייב אין די מיטל. קא משמע לן משה רבינו, ניין! אפילו דו קומסט נישט, באקומסט אויך. okay? יעצט. at די stage אין די conversation צווישן ר' מאיר רבי חנינא בן גמליאל, וואס האט אויפגעטון לויט רבי חנינא בן גמליאל, איבער זאגן נאכאמאל, בכלל אן צו זאגן אז זיי באקומען עפעס, ווען נישט דאס וואלט איך געמיינט זיי באקומען גארנישט, קא משמע לן זיי באקומען עפעס, יא אזוי שטייט אין די משנה. לויט רבי חנינא? יא, קוק אין די משנה. אין די משנה זאגט ער. רבי חנינא בן גמליאל אומר צריך אדם לאומרה שאלמלא כן יש במשמע שאפילו בארץ כנען לא ינחלו. קוק נישט אין די גמרא, אין די משנה. אז זאגט דאך דא מען געבט ווארט, נאכאמאל, וואס מען געבט למעשה באקומען זיי אלעס. און דא דא א לאנגע conversation, okay? ערשט זאגט רבי חנינא בן גמליאל, דו ווייסט פארוואס מען דארף עס איבערזאגן צוויי מאל? ווייל אויב מען זאגט עס נישט איבער וואלט איך געמיינט זיי באקומען גארנישט. קא משמע לן זיי באקומען. זאגט ר' מאיר ניין, דאס בין איך מסכים, וועגן דעם דארף שטיין ונאחזו בתוככם, אז אונז צו זאגן אז זיי באקומען עפעס, אבער ווען שטייט נאר ונאחזו בתוככם וואלט איך געמיינט, ניין, לויט ר' מאיר וואלט איך געמיינט ווייס איך אלעס, זאגט רבי חנינא בן גמליאל ניין, ווען שטייט נאר ונאחזו בתוככם וואלט איך געמיינט אז זיי באקומען אין אין גלעד, זיי באקומען א דריטל פון ארץ הגלעד, נישט א דריטל, א צענטל, יא זיי באקומען א צענטל פון ארץ הגלעד, אבער אין ארץ כנען זאל זיי גארנישט באקומען, און דא ברענגט ער א משל, דאס איז די מסקנא פון די גמרא, דאס איז די גמרא'ס פראבלעם, די גמרא'ס פראבלעם איז אז די משל זעט אויס אז ס'איז א given אז דער קינד, ס'דא דא דריי פעלדער, יא? מיר נוצן די board פאר די דריי פעלדער? יא? ס'דא דא דריי פעלדער. ס'דא דא דריי פעלדער, okay? ס'דא דריי פעלדער. ראובן, שמעון, מסודר. לוי באקומט די גוטע פעלד, אבער ער דארף געבן compensation. וואס געשעט אויב, זאגט דער טאטע אזוי, אויב דו געבסט נישט compensation, גייסטו באקומען גלייך אויף גלייך, סתם אלע נכסים גלייך. פארוואס איז אזוי וויכטיג די טאטע זאל דאס אויסרעדן? ווייל ווען ער רעדט עס נישט אויס וואלט איך געזאגט אויב ער געבט נישט compensation באקומט ער א דריטל פון די פעלד, יענע צוויי פעלדער באקומט ער גארנישט. וועגן דעם דארף דער טאטע עס אויסשמועסן נאכאמאל. דאס דאס זאגט די גמרא. וועגן די גמרא איז confused פשוט ווייל אין אנהייב האט רבי חנינא בן גמליאל געזאגט אז מען באקומט גארנישט, און אין די משל זאגט ער אז ס'איז א given אז מען באקומט די דריטע פעלד עפעס, די זון איז נישט אינגאנצן ארויסגעשטויסן, איז די דריטע פעלד באקומט ער, נאר די אנדערע צוויי פעלדער. בקיצור דאס איז די שאלה. למעשה, as it boils down, ר' מאיר זעהט דא א תנאי כפול, ווי אין די איבעריגע ווערטער בארץ כנען. ס'איז דא איבעריגע ווערטער בארץ כנען, זעהט ער דא תנאי כפול. ר' חנינא האט געזאגט בארץ כנען נישט איבעריג. ווייל ווען ס'שטייט דא נישט בארץ כנען וואלט איך געזאגט אז זיי באקומען טאקע א דריטל פון ארץ הגלעד, אדער א חלק אין ארץ הגלעד, און ארץ כנען באקומען זיי גארנישט, קא משמע לן, אויב זיי, אפילו אויב זיי גייען נישט fight ן, ס'לויט תוס' ס'מיינט אז זיי גייען נישט fight ן עקסטער, אפילו אויב זיי גייען, אויב זיי גייען נישט fight ן עקסטער באקומען זיי נאכאלץ א חלק אין ארץ ישראל און אין ארץ הגלעד, גלייך מיט יעדעם איינעם. okay? פיין. יעצט זעהט מען דא א תנאי כפול. בשלמא לר' מאיר היינו דכתיב, די וואכעדיגע פרשה, די אייבערשטער זאגט פאר קין, אם תיטיב שאת, אויב דו וועסט גוטס טון, ער זאגט אז די יצר הרע זיצט אויף יעדעמ'ס הארץ, און אויב וועסטו אויפטון, אויב וועסטו גוט טון, וועט דיך זיין גוט, ואם לא תיטיב, אויב וועסטו נישט טון גוטס, לפתח חטאת רובץ, זאלסטו וויסן אז ביי די טיר ווארט דיך גרויסע עבירות, אז ס'זיצט דארט א גרויסע challenges און גרויסע חטאים, איז זע איך אז א matter of speech אז מען זאגט נישט מכלל הן אתה שומע לאו, מען זאגט אז מען דארף אויסרעדן אויב ס'איז גוט און אויב דאס טוט נישט גוט, פארוואס נישט? זאג זאג נאר אויב ס'איז גוט, וואס דארפסטו אויסשמועסן וואס גייט זיין אויב דו טוסט נישט גוט? לכאורה מכלל הן אתה שומע לאו. די גאנצע idea פון רבי חנינא בן גמליאל איז אז דו דארפסט נישט אויסרעכענען אויב ס'גייט רעגענען אדער ס'גייט נישט רעגענען, ווייל אויב דו זאגסט רעגענען ווייס איך anyway וואס גייט זיין אויב ס'גייט נישט רעגענען. יא, בשלמא לר' מאיר היינו דכתיב אם תיטיב שאת אויב וועסטו גוטס טון וועסטו האבן שכר, אם לא תיטיב וועסט נישט גוטס טון איז לא אגרא ולא דינא, קא משמע לן אז ס'איז דא דינא. בשלמא לר' מאיר, היינו דכתיב אז תנקה מאורתי. אברהם אבינו זאגט פאר זיין עבד זקן ביתו ומושל בכל אשר לו. יש אומרים ער געהייסן אליעזר. יא, ער זאגט אים דארט ער גייט טרעפן א שידוך פאר פאר ריף פאר יצחק זאגט ער אזוי, גיי נאר צו מיין משפחה, אויב וועסטו גיין עס רעדן מיט זיי און דאס טון, און זי וויל נישט קומען, איז too bad, איז תנקה מאורתי, איז אויב נישט, אויב דו וועסט נישט גיין און נישט try ען, איז דא א שבועה. משנה וואס רבי אהרן איז געווען תנקה מאורתי, אלא רבי חנינא בן גמליאל למה לי, לכאורה איז פשוט, אויב דו וועסט טון וואס דו דארפסט טון, יא אויב נישט נישט. איצטריך סלקא דעתך אמינא היכא דניחא לה לדידה, אויב זי וויל קומען, ולא ניחא לי לדידי, מיתיב על כרחיה אז איך זאל זי ברענגען קעגן די will פון אירע עלטערן, קא משמע לן אז נישט. אם לא תבוא באשה למה לי, וואס דארף שטיין נאכאמאל אז אויב די מיידל וועט נישט וועלן קומען, איז וואס זאל איך מיר אייך ניחא לדידי ולא ניחא לדידה נייתיב על כרחיה קא משמע לן, סיי זי דארף מסכים זיין, סיי איר עלטערן דארפן מסכים זיין, יעדער דארף, יעדער דארף מסכים זיין אז די פרוי זאל קומען, וועגן דעם דארף ער עס אויך אויסרעכענען אז נאר אז אז וועגן דעם דארף ער עס אויסרעכענען עקסטער אז יעדער זאל מסכים זיין. meaning אזוי, וואס איז די שמועס דא? די שמועס דא איז אז אברהם זאגט אז אויב, okay, זענען מיר דא געענדיגט, יא? קען מען גיין, okay, מ'העט זיך דא אפשטעלן, יא? איז אברהם אבינו רעכנט, אברהם אבינו זאגט פאר פאר די עבד אז איך באשווער דיך זאלסט נאר נעמען א מיידל פון מיין משפחה, און אויב זי וועט נישט וועלן קומען ביסטו פטור. בסדר, אוודאי, וואס דארפסטו עס אויסרעכענען די גאנצע זאך? ווייל איך וואלט געוואלט מיינען אז לאמיר זאגן די די קרובים זענען מסכים אבער די מיידל איז נישט מסכים איז נאך אלץ דא א שבועה, קא משמע לן אז נישט. שטייט ווייטער ביידע זייטן אפילו די מיידל דארף מסכים זיין די קרובים דארף מסכים זיין און אויב איינער פון זיי איז נישט מסכים איז ער off the hook. על כל פנים האט מען היינט געזען אז ס'איז דא אז א תנאי דארף זיין אויסגערעכנט אינגאנצן א תנאי כפול, ביידע צדדים דארפן זיין אויסגערעכנט און מ'זעט דאס פון בני גד ובני ראובן. רבי חנינא בן גמליאל דינגט זיך האלט פון בני גד ובני ראובן נישט דא קיין ראיה, ווייל בני גד ובני ראובן געווען necessary אויסצושמועסן די אנדערע צד, ווייל איך וואלט געוואלט מיינען אז אויב משה רבינו וואלט נישט גערעכנט, נישט איך וואלט געמיינען, איך מיין אז אויב משה רבינו וואלט נישט אויסגערעכנט די אנדערע צד וואלט איך געזאגט אז בני גד ובני ראובן וואלטן נישט באקומען גלייך אויף גלייך, וועגן דעם דארף עס שטיין עקסטער צו זאגן אז זיי באקומען יא גלייך אויף גלייך. מארגן וועלן מיר ממשיך זיין זעהן די דינים פון א תנאי כפול.